Arta kechomek animsopi aphan Bubu Budlar pu abangphu kachelangremji aphan kabor-i. Borpathar Police Station keparlo kedamtang Paipai chiklo niphai 24 arni Sonitpur along abarim Deopani MAC karlitang Borsing Rongpi achor alangli hem along kedodun arta kechomek Karbipi asopi aphan inut Bubu Budlar pu abangphu kachelangremtetji aphan kabor-i. Inut Bubu Budlar Sonitpur Daily Market along kedo amonit bangso asopi hem along inutvet kedo chinilor pen damsi arta kangduk Karbipi asopi aphan kachelangremtetji aphan sai keklem kabor-i. Tongsekot pen bangso alam ke abirta keriplong pen ajok Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee lapen Arnam Langpi Branch atum lam kike pho along an pale damsi Bubu Budlar aphan Borpathar Police Station along FIR ahem asong atum pisi Bubu Budlar aphan Borpathar Police Station case nong 36/23 under section 448/354 AIPC R/W, section 8 of POCSO Act, 25/08/23 aron ateng pen case registration ponlo. Laso along Karbi Student Association Bokajan District Committee pen Arnam Langpi arat atum pen kejong pon ke prapjin pen culprit aphan law and order aron ateng pen kangsai pasodak nangji pusi kehang padopon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. মইতো ডিফুতে আছে। হ'লেও মানে, বুবু যে মোৰ ঘৰত কি কেনেকা সাহস পৰা মোৰ ঘৰত সোমাইছে। আৰু সেইটো বি ঘৰত অকলে, ছোৱালী অকলে আছে। এতিয়া মই আহিলে গম পাওঁ কথাটো কি হৈছে। আহিলে নহয়, আহিলে নহয়, মাতো। ইয়াত জলদি মাতিম না, থাকিব তো লাগে ঘৰত। মাতিব লাগিব না। আহাতো আহিবই ঘৰত, ক'ত যাব? এইকেইদিন কেছ গৰম হৈ আছে, ক'ত থাকিব? আহিব পাৰিব। নাহিব। এইকেইদিন আহিব। সি নিজে গম পাইছে আৰু। সি নিজে গম পাইছে কাৰণে গৈছে, আপোনাক কৈ যোৱা নাই এইটো কথাটো। নহ'লে আপোনাক ক'লেহেঁতেন না। আৰে, কলটো কৰিব না, মই হেৰি Atumi anerlo ko, komatsi vang pulo dak ho? Bubu Baglar. Babu Baglar, di? Anerlo si vang ma? Anerlo 12 baji. Tiap kam si vang ni masuk ta hema ve. Anke nephan Maggi nangvanpi. Maggi pen ruti nephan nangvanpi. Anke ne bang pulo, laso Maggi aruti ta chepondenon pusi ne kipulo alangphan he. Aman ke laso, ke lo bang nephan nangpu jalo he. Amat ne la, alang Maggi pen ruti vanlo. Aman ke ne laso Maggi aruti ta chepondenon pusi alangphan kipudunlo he. Aman ke laso amonit bang Jubor Josan. Oh, nang-arni ponrelo, lapen ehem kevang ahut ta ne nangdunde pu ta thanlo. Amatsi ke nang Jubor Jos nang-arni ponrelo anke ne ta lasonsi jibon pu jalo he. Aman ke ne ta nangdunjilo. Anke scooty ta thikup alongsi pasang. Aman ke laso amonit nephan ke laso Maggi pen, laso Maggi apolothi nephan nangpilo. Aman ke ne direct kitchen abang. Anke laso amonit ta em la scooty pasang-et pen direct anke nangdunphilo kitchen a. Aman ke kitchen a dunphilo, aman ke Maggi bonaipo pu jalo. First ko ke 5 rupees biscuit ta do. Ke biscuit ta nephan, biscuit nangpilo, lale chopaphrang un pusi. Chopaphrang un pusi nephan nangkipu jalo, aman ke ne ta biscuit deng lok mat kibur thakbat ko. Anke Morton hai ta nangpilo, ke ne dengdunlo. Aman ke laso amonit ne bang pu jalo ke Maggi dun thekthe pusi ne pulo. Anke aphule ta ave pusi ne kethan unlo. Aman ke la sa kedang. La sa kedang aphule saucepan si laso amonit si kehum aphule ta. Aman ke nephan pulo, dak langdun non pulo. Aman ke lang ta dungdunlo. Aman ke gas ang pakarno pulo, gas ta pakardunlo. Anke laso alang apini a-Maggi aphule ta ne si kedanglo. Aman ke em pulo, Alangso lo anke vuti megi hajok lo. Kesamoi nangpathon tha pulo pachon lo. Amatsi anke ne bang ke charchung nulok lo, alang ke kangvui ma kangvui lo. Amat ke alang ingvui ma ingvui lo, amat ke ingvui lo. Gas tebur along ke asamoi ta bikok lo, amat ke ha ne charchung lok lo, anke ne nat bang jui lo, anke nephan direct nangbam chek lo. Amat ke nangbam chek lo, amat ke ne ta nangkajui jale first ke he. Amat ke aphi ke anke nanghangre nanghangre jalo somuni. Nephan nangpu jalo. Nangphan nangkachinghon ne sopi ason, Maggi ta nangkevanpi, vuti nangkevanpi pu jalo amat ke ta. O, nang ke nephan ta akhei musi nangmatha pu jalo. Amonit bang ke pu. Amat ke ne ta buma alang kitchen mes nangji bo, amat ke ne ta nanghangre jalo, amat kochi dam kejui jalo. Amat ke direct lap, direct dam pen ne kitchen lo phitphe, toilet nasi dam, amat ke laso amonit bang ke nephan nanghang jalo, amat ne ta pima puma dam lo, amat ne selfie chiklik nang pulo, amat ne bang ke chiklik klik pulo, anke nephan nangbam henlo, jubor jos lo lata. Amat ke nangbam henlo, amat ke laso amonit ta selfie click lo, ne click click lo. Selfie chiklik nang pulo. Amat ke nephan nangbam pon henlo, nana ta rita nang-ot pon henlo. Aphone bang ke aphi ke apen si abang thap tholo. Amat ke nephan nang-ot pon henlo, amat ke nephan nangpu jalo. Ne dampo pulo, amat ke ta ning arong lo. Laso Maggi ke mo chunun pu jalo nephan nangpu, amat ke, o pulo, amat ke laso ta nephan nangbam pon hen si nangvan lo. Dampo pulo, ne ta ning chethelo, amat ke lapu nangdang lo, direct ne kehong nangdamjui dima pu jalo. Amat ke room angden anle ke, room nangli han nangpondetlo. Room nangli han nangpondetlo, palong thang nephan nangpangnilo. Anke laso amonit abang ke nephan ke ning om long kiss nangpilo, anke lip kiss nangpiji pu ma amonit abang ke aphu pini philo. Ke laso ta ke charteng onglo, un-edetlo, alang kethe keding amonit binang ma. Amat ke ne ta un-edetlo. Amatsi anke palong thang pangnilo, anke ning ta nang-otlo. Long athak nangpabebe po pulo, amat ke ne ta phi-ong pini ong ong ma aphi ke ajan non pulo. Charteng bor-i bor-alo, un-edetlo, ne ri hong ne ta nang-ot hetlo, amat ne ta ari korak mat. Alang nephan nangloplotlo, amat ne ta nangkajui. Kaphere ong. Laso amonit aphan, aphan do-an aphan ta, lasi sodak pen, nangpivek nangpo. Pulo, anke nephan nangbam henlo, jubor jos lo lata. Amat ke nangbam henlo, amat ke laso amonit ta selfie click lo, ne click click lo. Selfie chiklik nang pulo. Amat ke nephan nangbam pon henlo, nana ta rita nang-ot pon henlo. Aphone bang ke aphi ke apen si abang thap tholo. Amat ke nephan nang-ot pon henlo, amat ke nephan nangpu jalo. Ne dampo pulo, amat ke ta ning arong lo. Laso Maggi ke mo chunun pu jalo nephan nangpu, amat ke, o pulo, amat ke laso ta nephan nangbam pon hen si nangvan lo. Anke dampo pulo, ne ta ning chethelo, amat ke lapu nangdang lo, direct ne kehong nangdamjui dima pu jalo. Amat ke room angden anle ke, room nangli han nangpondetlo. Room nangli han nangpondetlo, palong thang nephan nangpangnilo. Anke laso amonit abang ke nephan ke ning om long kiss nangpilo, anke lip kiss nangpiji pu ma amonit abang ke aphu pini philo. Ke laso ta ke charteng onglo, un-edetlo, alang kethe keding amonit binang ma. Amat ke ne ta un-edetlo. Amatsi anke palong thang pangnilo, anke ning ta nang-otlo. Amat ke aphi bang ke ako. Ke palong athak nangpabebe po pulo, amat ke ne ta phi-ong pini ong ong ma aphi ke ajan non pulo. Charteng bor-i bor-alo, un-edetlo, ne ri hong ne ta nang-ot hetlo, amat ne ta ari korak mat. Alang nephan nangloplotlo, amat ne ta nangkajui. Hamphang ason do-an aphan ta. Hamphang ason do-an aphan ta. Kachiningrilo. Kachiningrilo. Lasi sodak pen. Lasi sodak pen. Nang ingsai pivek nangpo. Nang ingsai pivek nangpo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee lapen Arnam Langpi Branch atum pini chelangpet pen patumi het dak ex MAC Karlitang Borsing Rongpi alangli hem kedodun asopi aphan inut Babu Baklar pu abangphu dak Santipur along alangli servicing center dopo. Alangli ladak vang pen pini sai keklem amen pen vang amat alangli bang inut asopi aphan alangli attempt to rape lo lapen molestation. Laso aputhak abangke nelitum tame ning kipunglo je alangliphan law and order ahin pen prapjin pen alangliphan aron ateng pen ingsai nangji lapen arrest nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choningrilo. Mo non aphi laso abang kadokave tame dak Karbi ahomaj along pen kapavedetji aphan, laso society along pamesenji aphan pu nelitum kamatha arjuding-olo. Batai batai ason karjulong abang isi ning duklo. Lasi majok abangphu le ason chomatha sitame law and order lapen kadokave tame alangliphan kangsai abang pasodak nangji pusi nelitum ahin pen choningripon.